Kechengsi klem nangji akam. Pini abangke laso sok pen sok apong arki pedo-i laso apot len chethan nangne. Lasi ne channel subscribe tri kan seme subscribe tha. Kaike ta kelang longverji. Laso video kelang lo beten ke subscribe ke tengne deri. Lapen share tha un an pen laso channel tame nang support dun tha. Lasi la soi lap ko hedi. La soi ma soi, soi ma soi, soi ma soi ko hedi la. Nangtum konlo kep bak hedi, kep bak apong le bonai tame, la bonai lote tum rop rop po de, la tum rop rop po. Anke tum rop rop, la tum rop rop po, la. Sob tum rop rop po, la. Anke hala arlo, hala chingthin pong po doji laso apot hedi. Hala arvo tame inglok ke nangpo laso apot bonai nangpo anke. Arlo lason chot nangpo, lason sapa nangpo. Anke laso pura ko-ansi bonai ma nangtum ning hang ning lo he, anke laso apot pensi la phli ma ko-an nangtum la arki dopo. Lalo. Lapen det aphi langtha. Anke ase bedo po de. Duri. Nang bang paklang duri. Man, chahai la. Se bijap ke. Anke ase bedo po de, laso ahormu ha. Bonai tang-etlo ho, anke ase bedo po, do ini ave ini. Oh, do. Do lata. Do lata. Te lake ha. Do lata. Anke pangrum pet pen konatsi thini de. Ase kethe. Hoi, na, na. Chorolo kelang apot.